nk'uko bisanzwe iyi ni Magic Star Rwanda. Twari twaje kubereka iyi nzu. Iyi nzu nziza irangiye. Iri mu buso bugera muri 600. Dore ni gutya inzu imeze. Abaturanyi babo naho. Hepfo no haruguru. Nuko bimeze. Dore umuhanda n'uwo. Ni ahantu hameze neza ku buryo utasanga ahandi. Ubu tugiye kwinjira muri iyi nzu urebe ukuntu bimeze. Uko bimeze. Aha hantu ni hanini. Reka twinjire muri iki gipangu urebe ukuntu hameze. Iri ni irembo ryaho. Uko bimeze. Inzu ni iyi ngiyi. Inzu ni gutya yubatse. Inzu yubatse ku buryo bwiza utasanga ahandi. Inzu irubatse irarangiye nk'uko ubibona. Iyi nzu irasobetse. Parafo yayo irasobetse ariko hanze ho irimo. Reka twinjire muri salo urebe ukuntu hameze. Ifite amabaraza abiri nk'uko mubireba. Iri ahantu heza, ifite view nziza cyane ireba hirya iriya za Kagugu ndetse na za Batsinda. Niko bimeze. Reka twinjire muri salo urebe uko hameze. Parafo yayo irasobetse ariko ntabwo irangiye. Iyi nzu uyivuguruye nta miliyoni 10 washyiraho. Niko bimeze. Iyi ni saramanje. Aho harasobetse. Nk'uko bisanzwe iyi nzu ifite igikoni cyayo ariko ntabwo kirubakwa, haraburamo ibintu bike cyane. Ifite umuryango ushobora gusohoka hanze mu gikoni utabanje kuba ngo wakwinjira mu muryango munini winjira mu gikoni. Ifite amabaraza abiri nk'uko bibona. Inzu nziza, hanze parafo yayo irimo. Ikintu kiburamo nuko washyira parafo mu nzu. Harabura amarangi, hakabura na sima yo hasi cyangwa amakaro n'ibindi wakora. Ku ruhande rwaho hari ikibanza gifite nk'ubuso 200 ushobora gushyiramo agataje cyangwa se ukaba washyiramo ibindi bintu bisanzwe. Ni ukuvuga ngo ni inzu yuzuye, irubatse, irarangiye, nta kindi kintu wakongeraho. Iyi nzu nk'uko nyibabwira niko imeze. Nk'uko bisanzwe bakunzi ba Magic Star Rwanda, nk'uko dusanzwe tubagezaho ibibanza, amazu n'ibindi bidatandukanye, niko ibintu bikora. Tumaze iminsi dushaka kubagaragariza iyi nzu uburyo yubatse. Iyi nzu yubatse ku buryo bwiza utasanga ahandi. Ifite uburyo yubatsemo ku buryo ifite view ireba Kagugu cyangwa se za Batsinda. Ahantu heza. Ikindi ahantu iri haraterereye neza, ni ikibanza cyiza ku buryo utasanga ahandi. Niko bimeze. Inzu nziza. Iyi nzu irabura amarangi na parafo yo mu nzu, ariko parafo yo mu nzu irimo irasobetse. Icyo ibura ni ukuba wayirangiza. Inzu nziza nk'uko ubibona uko bimeze.